Halleluiah. I vekin dingto ni. Hun le vai apna a gingkhian nei ning. Topa, tuni-in na biakbuk siangtho sungah na tate nong kaikhawm a, nangma thu sinin nangma sungah a thaka tha la dingin hun ka kipan uh a, hih Bible study sungah na Kha Siangtho hong hopih inla, ka lungsim ka ngaihsutnate hong honsak inla, nong ompih lam hong kilangsak in ci-in Jesu Khazih nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. A nuamin tuni. Bible study, Mangmuhna Lai Siangtho sung, tuni in ah a lian 13 panin ah 17, ahih kei leh 12 pan 18 ciang huam, i huam man tantan kikumkhawm dingin ah kong kiging a. Tuni in ah bang gen ding hiam cih leh Satanic Trinity a kici. Tua sung thuklut in ah, tua sungah bangteng kihel kha ding hiam cih leh Pasian hehna hai sagih leitungah a buakna thu bel gen ding hi hang. Armageddon galpi thumna, leitung galpi thumna hi in cin, Armageddon galpi tua zong i thuklut man kei zongin gen kha ding hi hang. Tua khit tak ciangin thu um mite tungah, leitung mi khempeuh tungah Pasian i warning tua zong gen ding hi hang. Ahih leh Satanic Trinity a kici pen Lai Siangtho kammal lian ah, tua kammal lian om lo in ah, Lai Siangtho sung limlim ah a Satanic Trinity ahi zongin, Pasian Trinity cih bang ahi zong, Trinity cih kammal limlim Latin Lai Siangtho sung na lengah om lo hi. Ahih leh Satanic Trinity a kici bang hiam cih tua Mangmuhna a lian 12 panin ah nunga i gensa tawmkhat highlight in ah, briefing in ah, a tom in ah gen kik hi lehang. PowerPoint a lem a lep TV zong hong suaksak lo ciam maw, media nuai a, kei a nuam maw. In rapture pawlpi, Pentecost ni pan rapture kikal a mi siangthote laktohna a om tak ciangin ah Daniel nipi kal 70 a cinna pen kipan. Kal 60 le kal 9 bei khin in ah kal 70 a cinna kal khat bekbek a om lai, tua kal khat pen bang hun pan kipan ding? Rapture a om toh lian pan kipan ding in ah, vantungah nakpi taka kidona, Michael van galkapte le Satan le a pawlte kidona om ding a, kum 3 le lang sung, first 3.5 years kidona om ding hi. Tua pen bang Lai Siangtho sungah om? Mangmuhna a lian 12na sungah om hi. Tua kum 3 le lang kidona a man khit tak ciangin ah Satan le a pawlte in guallelhna ngah in ah vantung limlim ah om theihna khuan kipia nawn loin leitungah hong tunsuk tak ciangin ah Satanic Trinity cih hong kipan ding cih tua phawk ding hi hang. Hih Satanic Trinity cih pen bang hun pan kipan ding? Kum 3 le, gimna lianpi kum 3 le lang a bei khit. Kum 3 le lang bang hang en ci? Tua kal khat ni 7 ahi kei leh kum 7 pen a lang pen thum le a lang ahi ve. Tua thum le lang pen a masa le a nununga kikhen, bang hang a masa le nununga kikhen hiam cih leh Lai Siangtho sungah tua danin khen ahihna hang hi. A masa kum 3 le lang pen vantungah van galkapte le Satante a kidona hunin bei ding a, leitungah ahi a leh bel Anti Khazih hong kipan ding in ah, leitungah kilemna, leitung lamah kilemna dan aman vaihawm ding in ah, kumpite sizung ding in ah, diplomatic bawl ding in, bangmah zong ei left behind, vantungah lak ding a, sazian a pha lo i hih manin ah eite in kilemin om ni ci-in ah Israel-te tawh kum 7 sung kilemna thuciamna hong bawl ding in. Ang kilawmna taktak om thei lo ding in ah Pasian hehna zong kibu ding a, Pasian hehna nampi thum lakah nampi nih pen a masa kum 3 le lang sungah kibu ding a, a cian lai den ciang tuni a i gen ding khat a om lai pen Pasian hehna hai, seven vials kici hi. Tua ahih manin ah vantung a lelhna Satan le a pawlte in a thuak tak uh ciang leitung a kilotsuk lam a theih tak ciangin ah ama hun pen tom lua mahmah hi ci a theih theih ahih manin leitungah a nungta laite adingin lauhuai mahmah ding hi ci-in ah Mangmuhna Lai Siangtho a lian 12 a neu 6 panin ah simsuak le hang 11 Leitungah amah kikhiasuk a, a pawlte zong amah tawh kikhiasuk hi. Tua ciangin vantungah phatna om suak in ah gulpi numei bawlsia cin gulpi in ah numei kum thum le lang sung delh in ah ahi zongin ah tua numei a kem, nupi gai lai a kem dingin ah muvanlai ka khangkhiasak ding hi ci-in. Tua ahih manin ah leitungah hun tomno cilik bek a neih lai thei ahih manin ah nasia takin ah leitung mite in lauhuai ding hi ci hi. Tua hi leh leitung hong tun tak ciangin ah Satanic Trinity a kici Satan a nampi thum tawh na bangci sep ding hiam cih pen hiah i limah i muh dan hi in ah khatna, nihna, thumna a masa penpen ah Mangmuhna Lai Siangtho a lian 13 a neu 1 pan 7 ci i sim tak ciangin ah tuipi sung pan hong pusuak sapi khat om hi ci ahi ve. Lai Siangtho sungah sapi tawh the beast a kici pen tuipi nungai sin pen kawhawm sung pana hong pusuak khat ci. Tun tuipi sung pan ci. Den tak ciangin ah i gen man a leh leitung panin ah hong pusuak ci sapi thum kigen a, a vekin ah Antichrist a genna hi. Hih Antichrist, Antichrist a kici pen Satan hi lo hi maw? Antichrist le Satan pen i theih kha lohna ding hong gen phapha ning ei. Antichrist ci pen kua hi ding hiam cih leh sanggam unau Seven Day te in ah Pope hi ding hi cin hangsan takin ah gen ngam uh hi. Lai Siangtho sung bel Pope hi ding hi cihna om lo maw? Pawlkhatte in ah US kumpi hi kha thei ding hi ci hi. Pawlkhatte in ah UN Secretary hi kha thei ding a ci zong om hi. Bangbang ta leh leitung mi minthang, mi lian mahmah khat hi kha ding hi. Pawlkhatte leuleu in ah Dan minam sung pan a hong suakkhia Israel khat hi ding a, amah pen Israel gam sungah om lo dingin ah gamdang pana kumpi a lian khat hi ding hi ci gentehna in gamdang a kumpi Israel minam tampi tak om ahi ve. Ukraine kumpipa bang pen Israel minam ahi ve. Tua tak ciangin ah Bernie Sanders te khawng tua Democratic i tua Trump kumpi a kidem masak penpen a candidate Democratic pana a candidate pa bang Israel te ahi ve. US mahmah zong senators Israel minam tampi tak om hi. Tuate pen zong hi kha thei ding hi, kigen thei lo. A mihing hi limlim, Antichrist ci a mihing hi limlim dingin ah Satan pen vantungah van galkap Michael te tawh a kidona kum thum le lang kido khit tak ciang gual le la leitungah a kilotsuk tak ciangin tua leitungah Antichrist pa pen Satan in ah a vangliatna khempeuh zangsak ding hi ci ahi ve. Mangmuhna lian 13 a neu 1 pan 7na ciang sim le hang. Hoihtakin ah kimu in ah a banman hong sim man kei in i hun hawmthawh den kaih tak ciangah maw. Tua in ah ama i vangliatna khempeuh tua beast sapi a kici, ahih kei leh Antichrist, the Antichrist a kici pen zangsak ding ahih manin ah amah in ah na lamdang lianpipi bawl thei ding hi ci mawk ahi ve. Pasian i sep theih zah khempeuh phial a sem thei dingin ah Satan in ah tua Antichrist zang ding ahih manin ah tua in bangci bangin a sem ding, leitung khempeuh ah kumpite khempeuh, gam khempeuh tungah thuneihna lak dinga keima thu lo tawh bangmah kivaihawm thei lo ding hi ci-in ah tua kumpipa in ah Antichrist in ah leitung khempeuh ah ulian pen, thunei pen hong suak ding hi. A langkhat a taipak hi lehang Israel in ah tua Antichrist i thu mang vet lo ding ahih manin ah nasia takin ah Israel minam khempeuh leitungah a vak, Jacob cihmawhna, Jacob luvaihna a cih hong tangtung ding a, Israel minam khempeuh nasia takin ah bawlsiatna hong thuak ding. Bang hang, Antichrist thu om lo ding ahih manin ah leitung khempeuh ah Israel minamte kaikhawm ding 144,000te thakhat thu in missionary dingin ah leitung hong kitheh, hong paikhiat tak ciangin ah tua Israel mite a inn ah a tungsak. An a na pia, tuihai khat a na pia, nikten puansilh a piate nangawn a mawkna suak lo ding hi. Hih ka sanggampa tungah na bawl bangbang keima tungah bawl na hi a, keima min hangin naupang no khat tuihai khat a suah nangawnin a mawkna hi lo ding hi, gupna ngah ding cih tangtung ding. Bang hang? Kawlgam tawh genteh leng lem mahmah hi ve. Kawlgam ah SCN kisit dan pen khauh pai mahmah hi ve. I veng khempeuh SCN sit in ah, tuni in ah mikhual na nei uh hiam? Hausate le palikte hong pai ding, mikhual nei a leh bang hangin hih mikhual nei? Tulaitak ICE te le DEA te bangin ah, Minnesota khawng bang tua dan a sit ahi ve. Hih pa bang hanga no mikhual a nei, bang hang hih na company uah na semsak, a kisit ziahziah ve. Hih hun tak ciangin ah, gimna lianpi hun tak ciangin Israel minam khempeuh in ah Anti Khazih langpang ding ahih manin ah Israel a panpih khempeuh mah in ah gupkhiat ngahna ngah ding cih bang, Israel mite tawh ka thuak khawm ding hi, Israel mite i ngeina ka zui ding hi cih hong tangtung ding ahih manin ah Anti Khazih langpangah Israel-te tawh a kipumkhatte khempeuh mah in ah, tua Anti Khazih langpanna hangin a kisap a leh ka ngawng hong kitan hen, ka khut hong kitan hen, ka si zaw ding hi, ngawngtanna tawh gupkhiatna ka ngah zaw tham ding hi cih nakpi tak a khensatte bek in ah gupkhiatna ngah ding hi cih a tangtun hun hong hi ding hi. Tua man leitung khempeuh ah, gam khempeuh i thuneihna pen kua tungah om ding? Kumpipa ahi Anti Khazih tungah om ding hi. An Satanic Trinity a kici a masa pen politic hi, gam thuneihna tawh cihna hi. A nihna, Mangmuhna a lian 13, 11 pan 18 i sim tak ciangin ah, tua kumpi, ahih kei leh tua sapi hong pai ding pen hih mun san panin lei sung pan cici ciat hi. A masa pen tui sung pan ci ahi ve. Leitung khempeuh gen tak ciang nam nih in gen lamah kigen, tuipi le leitangah kigen hi. Sun le zan i gen a leh khuavak le khuazingah kigen hi. Leitung khempeuh ah thunei cihna hi a tom in ah, sapi nih a kigen hangin ah a leitung huamin gen leng khat bek cihna hi. Satan in ah ama vangliatna khempeuh a zatsak ding pa tui tung bekah hi loin, leitung leitang tung khempeuh thuneipa a kici second person of the Trinity, Satanic Trinity pen bang hiam cih leh biakna tawh kisai hi. Hih leitang tung pana hong pusuak sapi in ah bang vaihawmna lianpi hong nei ding hiam cih leh, leitung khempeuh ah biakna khat bek om ding a, tua pen hih Anti Khazih i phalna bek tawh a kingah biaknate bek leitung a kiphal ding hi cih hong tangko ding ahi ve. Tua tangko theihna dingin a bangci ciaptehna bawl ding hi. Khangnote theih dingin ah sign up kibawl ding hi. Registration kibawl ding hi. Kawlgam in gen ni ci lehang, Kawlgam ah matpongten kumpi tungah a nei lote mopawi letmat khawng a zit kikhan mahmah hi ve. Kei bang zisapna hi ciang ka buaina pen a dang hi lo in ah, i pawlpi i mopawi letmat pen kumpi tungah amau matpong na teng lo ahih cianga, deihtaka thu le la tawh zum tawng pai cianga haksatna kituak ahi ve. Tua ahih manin ah leitung khempeuh a, gam khempeuh in ah amau pawlpi hi, ken hih pawlpi ka nei nuam hi, hih biakna ka nei nuam hi a cih khempeuh tua kumpi sapi tungah, the beast a kici tungah registration a bawl kei vua leh leitungah biakna nei thei nawn lo dingin ah nasia takin ah leitung ki-ukna hong gat, hong khauhpai mahmah ding hi. Thu a neih zawh ding dan zia aw, registration bawlna ahih kei leh censorship a kici. Ban bang, ban ci nai kei ni, same club ah US din gen pak lehang, ka thugen Kawlgam pan zong ngai om thei, gamdang pan zong ngai om thei. US dinmun gen ni ci lehang, same club ah i pai nop tak ciang, van i lai nop tak ciang ah same club card i neih kei leh hong kilutsak lo hi. A van bangzah taka amau a khot nop huang kilei thei lo hi, tua same club card neih thei hi. BJ na pai nop leh BJ card na neih kisam hi. Costco ah, Costco-te a van hoih thei mahmah, na lei nop leh Costco card na neih kei leh hong kilutsak lo hi. Censorship kici hi. Tua ahih manin ah biakna tawh kisai in ah anti-khabzi i thukimpihna a om kei leh biakna kinei thei nawn lo ding cihna hi, leitung khempeuh hi. Tu laitakin ah thu-um mite bawlsiatna bang gamte kithuak, Muslim gamte nasiatakin ah haksatna kithuak hi. Sen gamte ah communist, North Korea gamte ah kithuak mahmah hi. A iang leitung khempeuh hi sam lo ahi ve. US khawng a kisuakta mahmah in zan kivak ziahziah in, hutan veivei kilam in, sound system tawh kisuakta mahmah hi. A iang hih anti-khabzi hun tak ciangin ah tua gamte suakta zaw deuh, tua gamte suakta lo zaw deuh cih om loin, leitung khempeuh ah a tung ngei nai lo. Jesu in Mangmuhna a lian 24, a neu 21, 22 na gen mah bangin ah, cikmah hun a leitungah a piang ngei nai lo, mailamah zong a piang nawn lo ding thu hong piang ding a cih pen leitung khempeuh ah a kibang i thuak ding thu ahi. A thumna ah, tua sapi in ah, tua censorship ahih kei leh mapongtin pen a nambat ding ci-in ah 666, 666 hi ding hi. Ci-in ah Mangmuhna a lian 13, a neu 17 pan 18 na gen a, the third person of the Satanic Trinity a kici pen bang hiam cih leh economics hi. Economics ah hih mun sung a gen nop bang hiam cih leh sum zuak theihna le sum lei theihna hi. Economics khempeuh nam nih in kikhen ahi ve. Sum zuak thei, sum lei thei. Nang na nuntak theihna dingin ah nang i neihsa na zuak theihna pen economics ah freedom i ngahna hang ahi ve. Company ah na sem thaman i ngahna pen bang economics a hoihna, economics in a veka control ahi ve. Tua ahih mah bangin ah hih Antichrist in ah leitung khempeuh ah US gam bek hi lo, leitung khempeuh i sum zuakna, sum leina khempeuh pen control ding a, tua amah i phalte bekin a zuak thei in lei thei ding hi. Ci-in ah Mangmuhna a lian 13, a neu 17, 18 ah i mu a, hih teng pen Satanic Trinity kici hi. Satan a leitung a uk ding pen nampi thum tawh uk ding. Khatna ah gam ki-ukvai, gam kumpi ahihna tawh. A nihna, biakna ah hih mun sung a sapi pen bangci kigen lai hiam cih leh, a masa sapi pen a lu kisat nim khin in ah liam cih takah liam in a damkang hong kipan cil hi ci hi. Roma lian 16, a neu 20 na a hun a cin tak ciangin Jesu in ama khenuai ah Satan tuancil ding hi. Piancil lian 3, a neu 15 na ah, nang numei in Adam tungah Pasian gen hi. Numei in gulpi a lu na tuancil ding a, gulpi in ah na khetul hong sunim ding hi, ci hi. Jesu in singlamteh tungah, "It is finished," a zozo hi, manta hi a cih pen Satan lu tungah, Satan tungah thukhenna a zawhna hi a, gualzawhna a lak hi a, tua pen, "It has been finished." Future perfect tense tawh kigelh ahi ve. Manta a iang a, tuni a ding zong zawhpih, zing ciang ding zawhpih, om toto lai, om toto lai hi in ah, gimna lianpi hun sung nangawn Satan pen leitung a gamtang ding Pasian a hun pha pia lai ahih manin, Pasian in ah Satan tungah a vangliatna a zatna ding pia lai hi. Tua ahih manin ah a kisat nim, tuipi sung pan sabi cih pen a kisat liam khinsa ci hi. Leisung pana hong pusuak sapi cih om leuleu in ah, tua zong namsau tawh nakpi tak a kisat liam khinsa hi in, tua tui sung pana hong pusuak sapi lim pen mun khatah bawl a, tua sungah hu a mut tak ciangin ah nuntakna nei a, vangliatna khempeuh tawh kidimsak hi ci. Tua pen a khiatna bang hiam cih leh, vantung pan Satan guallel lo a kikhiatsuk tak ciangin, tua leitung kumpi a anti-Khazih ding pa pen a vangliatna khempeuh zangsak ding a, gam kumpi hihna tawh, biakna khempeuh a control pa tawh, sumbawl sumzuakna khempeuh a control pa ahi ding anti-Khazih, the Antichrist a kici pen Satan a vangliatna tawh na semsak ding cihna hi. Tua hi leh Mangmuhna a lian 16 tungto zal ni in ah, Mangmuhna a lian 16, a lian 14 ah zong tul teng khat le 1040 le 4000 te thu om in ah, a lian 5-na sung gen khin i hih manin ah, a lian 15, a lian 15, a lian 16-na hi ni in ah, Pasian hehna hai sagih cihna sungah tang nih, tang thum, tang li, tang nga ka cihnate pen a lian 15-na hi in ci ei maw, a lian kigelh kha kei in ah, sorry in. Pasian pen a heh mahmah Pasian ahi ve. Pasian heh ngun mahmah in ah, tua kawmkal a a hehheh pa pen a lungdamsak zial a mi siangthote hampha hi hang, halleluiah. Bangzah ciangah heh hiam cih leh, phuhlakna pen keima ahi hi. No le no phuhna kila kei un. Pasian tate, no le no zumna kitun kei un. No le no na kilem un. Biakinn sung na pai dia leh na lawm le na gual na kitotpihte tawh na kilem khit ciang bekin biakinn pai in thu ngen in ci ahi ve. Phuhlakna ahih leh kei a hi ci ngiat mawk. Ama phuhlakna ding zong Israel mite na kiciam hi ven. Jesu a thah laitakin Peter in that nuam pak het lo ahi ve. Thukhen nuam pak het lo in ah, siampi le Judah uliante in ah Pilat mangpa kiangah, hih pa pen Pasian bangin kibawl hi. Ka Pasian uh min siasak hi, blasphemy God. Ka Pasian uh min daisak hi. Biakinnpi ka sutsia ding a, a ni thum ni ciang ka lamkik ding ci hi. Mite mawhna maisak hi. Sabbath ni-a nasempa hi. Ka biakna uh le ka Pasian uh min daisak ahih man hih pa thah ding na lunghiang kei in. A zenzen in ah, hih pa thahna hangin mawhna khat peuh om a leh kote le ka suan le ka khakte hong thuak ta hen ci-in kiciamna tawh that uh hi. Jesu pen tua bang kiciam ta kei leh a si dingah hong pai ahi ve. Mawhna, leitung mi mawhte i, leitung mawhna puakhia Pasian tuunawi ci mah bangin ah, ahi hang Israel mite in kiciamna tawh that uh ahih manin ah tua phuhlakna, phuba lakik dingin ah pia dingin ah, bang hun pana phuba hong la hiam cih leh, hih gimna lianpi hun sungah a zaw deuh in ah kum thum le a lang, a nunung kum thum le a lang sungah, Mangmuhna a lian 15 i sim tak ciang a neu nihna a Lai Siangtho hong sim ning in ah, a neu khat pan sim ning ei maw. Tua ciang a lian mahmah le a lamdang mahmah na lamdang khat vantungah ka mu hi. Tua in a nunung pen gimna nam sagihte a tawi vantungmi sagihte ahi hi. Tua gimnate in Pasian hehna a tawpkhakna ahi hi. A neu nih, tua ciangin meikuang tawh kihel limlang tuipi tawh kibang khat ka mu hi. Amaute in sapi tungah a gualzote, ama lim tungah a gualzote, ama kiciaptehna le ama min nambatte tungah a gualzo mite hi uh a, Pasian haplasaknate tawi-in tua limlang tuipi gei-ah a ding uh hi. Simsuk suak lai ning ei. Amaute in ah, a lian 16 a neu nih nang sim ning ei. Tua ciangin a khatna vantungmi pai-in ama hai leitungah a buah hi. Tua ciang sapi ciaptehna a nei mite le ama lim a bia mite tungah a nasia mahmah a kihhuai meima a piang hi. Hih tengah meima tum cih khawng, cancer natna cih khawng pen Pasian piansak ahi ve. Khatvei ei thungente bang ka gen ngeisa hi in ah, kicing mahmah maw. Damna khawng hawm ziahziah, mawhmaisakna khawng hawm ziahziah. Topa a mawhna khempeuh na maisak in, tua gamah daihna piang ta hen. Pasian a thukhenna tawh galpi a piansak khawng en, kilemna ding khawng thu i nget khawng khat veivei Pasian zia le tung le thungetna kikaih loh hun om e maw? Ahih leh thu i nget theih hun pha om in ah, hih pen Pasian thukhenna hun sung hi in ah, meima tum gimna pen pengkul masa, Pasian hehna a kimut a masa penpen meima tum gimna hi. Egypt gamah zong gimna lianpi nam 10 a kibuak, Pasian a tunsak laitakin meima tum natna piangsak ngei hi. A nihna ah tuipi sisan gimna ci in ah, tuipi sisan gimna zong a masa, pengkul gimna sungah zong i sin khin zo a, hih gimna lianpi hun sungah tuipi sisan suak in ah, tuipi sungah ganhing teng khempeuh mah si ding hi ci in ah a neu thumna sungah mu hi hang. Tua khit tak ciangin ah A thumna, gimna thumna ah gun khempeuh le lui khempeuh, rivers and brooks. Tua pen ocean tawh kibang lo maw, dena pen ocean ahi ve, tuipi tamoh dei a hin. Tun pen gun le luite pen sisan suak dinga, hih sisan a suahna pen ama sisan luangsak inah heh Pasian hehsak ahih maninah hih leitung mite inah tua sisan tui a dawnkikna dinginah Pasian nasepna hi ci mawk ahi ve. Pasian hehna khauh pai tuak mai. A lina nisa gimna ci. A lina gimna pen nisa mahmah ding. Tun laitak NASA te i news a sim zong i om kha ta maw? Ni pen keh hi ci ahi ve, leitung kampau ah. Ama i satna mun a dalpi pen, tua a dalpi ei tawh kikal a dalpi pen kitam ahih maninah tua ni i a satna pen nidang bangin pongman loin a sat hun ciang sa mahmah inah, a vot hun ciang vot mahmah in leitung i khuahun pen nakpi tak kilamdang hi ci. A yang hih hun ciangah a tung ding pen tun tung nai sam lo maw? A sawt lo a tung ding hi. Nisa gimna hanginah leitung mite na haksa sa mahmah dingin a yang Pasian thu a don tuan kei ding uh hi ci hi. Tai zanzan ni. Minute 5 kim bek hong to ziau inah. Khuamial gimna le meima gimna tung kik leuleu ding ci. Uiphuk gimna. Hih uiphuk gimna pen dawite zong kigen inah Armageddon galpi a piangsak ding. Kha gilote zong in kigen hi, Mangmuhna lian 16 a neu 12 pan 16na sungah om hi. Tua tak cianah Babylon cipna cinah, Babylon cih pen bel a paktat numei cinah Lai Siangtho sungah zong gen a, a ut bang dan nei lo, lawlessness, dan limlim a nei lo cihna zong hi a, Babylon taktakin zong thuak takpi dinga, leitung mi khempeuh thuakna a genna hinah, zinlinna nasia takinah hong om dingin, gialpi pong 100 a gik gialpi kia ding hi ci ahi ve. Mualpite pen tuipi sungah tum ding, mualpite lengmang ding. Tuikulh pawlkhat bei ding hi ci hi. A lian 16 a neu 17 pan 20na sungah om hi. Tua man hih teng khempeuh mahmah Pasian Israel mite tung gimna a piansakna zong hi a, tua tak ciang leitung mi khempeuh tungah gimna a piansakna zong hi a. A diakdiak hin Babylon cipna, Armageddon galpi a ci pen Magedon a kici zanglei khat om hi. Tu lian laitakinah Ezekiel Mangmuhna sungah zong om inah, Jerusalem khuasak lam deuh ah Judea gam sungah Magedon zang om a, tua Magedon zang kuam i ci ah Israel mi a do dingin a gam khempeuh mah hong paisuk dinga, Israel pen do huan ding hi ci hi. Chiauyet taipuai kici na Six Days War ah pen Israel, Egypt, tua ahi zong Jordan, Lebanon ahi zongin, Syria ahi zongin, Iraq, Iran te ahi zongin, Arab naingan khempeuh mah hong do huan hi. Tua pen a letkhana khatna hi. Armageddon galpi tak cianginah leitung khempeuh inah Israel gal hong do dinga, Israel bek, amah bek hong omta ding hi. Tua hun tak cianginah Jesu in bang ci hiam cih leh, a hun a kitomsak kei leh kua peuhmah in thuak zo lo ding ahih manin, hih ni tawh kisai in nupite naupai hun le Sabbath hun a kituah lohna ding thu na ngen un cici ciat hi. Tua bel pai man nawn kei ni. Israel te gal lel lo mahmah ta ahih manin US in zong panpih nawn lo, UN in zong panpih nawn lo. A panpih Kawlgam na leng zong panpih nawn lo ding maw, tulai thu cian zong panpih ahi ve. In kuaman panpih nawn lo a, amau bekinah leitung gal hong do tak uh cianginah gal lel mahmah veve ding uh hi. Iron Dome te inah zo nawn lo ding ahih maninah tua gal a huh dinginah Jesu le ei pawlpi mi siangthote vantung pan leitungah tuaksukinah Jesu sansa gialsa tuak i cih mah banginah a tuaksuk tak cianginah a khe tawh tuaksuk dinga, en Jesu zui inah Olive mual siksuk ding, Olive mual pen phel nih kisuah ding hi. The day of the Lord, Topa ni a kici pen nipi maitang tawh hong pai tawh kituak dinga, tua Olive mual a siksuk tak ciang Olive phel nih kisuak inah, kisuah inah, tua paninah Armageddon galpi hong bei inah, hih ci gen to suak zom pak hi lehang, Mangmuhna a lian 20 kum 1000 mannate kizom to suak ding hi. Ai leh hih page nihna hong hih ci zawh sawm ning inah, leitung mite tungah warning. Minute 3 khawng Ka zop kisam thei kha in cin, hong theisiam un la. Pasian in leitung mite tawh warning tampi tak pia hi. Kamsangte tung warning gen hi. Amah mah in zong warning gen hi. A mi siangthote tung warning gen hi. Warning masa pen bang, pawlpi pen vantung a kila to ding hi ci tam veipi tak gen hi. A kilak toh dan zia ding a genna ah Thessalonika masa lian 5 neu 2, a neu 9na ah Pasian a pawlpi nang le kei a mi siangthote pen ama hehna, ama i thukhenna thuak ding a hong sap hi lo a, ama hehna tawh a kipelh dingin ah hong sap i hi hi. Mitphiat kal sungin ah hong pai ding a, kuaman a theih a kigin loh laitak hong pai ding hi ci hi. A nihna ah tung ngei nai lo gimna leitungah tung ding hi. A tung nai lo gimna bang om lai ding? Pulnatna tung khin hi, tuicin tung khin hi. Nakpi taka pawlpi bupbup thah theih, thahna khong haksatna tampi tak tung hi a, a tung ngei nai lo, khatvei zong tung ngei lo, a tung nawn lo ding leitungah gimna lianpi hong tung ni ci hi. Israel khanlawhna tung ding hi. Israelte khanlawh hun hi ding hi. Hun beisa in tam veipi tak gen kik hi hang. Tua Israelte khanlawhna i cih pen Mosi la le tuuno la sa thei a cihna hi. Mosi la thukham 10 nong zui kik ding uh a, Jesu pen keima honpa, ka tanpa, ka gumpa hi. Jesu min tawh kituiphum lai ding uh hi tuate. Bang hang hiam cih leh Mosi la le tuuno la i cih pen Mosi thukham le Jesu Messiah honpa gumpa hihna uh zom suak lai ding uh hi. Tua pen theologian sungah zong debate tampi tak a piang thei khat hi. UPC sung nangawnah. A lina Israel in Jesu Khazih a up theih hun a tungah tawh kinai maw? A ngana an lak phiaukawi in mite at ding i ci ve. Pasian a an lak phiaukawi ci pen nam nih om hi. Rapture laktohna ding khat a hih hun san a gen pen thukhenna. Mi khempeuh pen amau mawhna bangin ah thukhen in ah, a lian a kangmai thukhenna hi lo in ah, a taksa mahmah Pasian God in ah mihing sisan pen pi nga, leitung pan pi nga sah a luang ding i cih hi mawk ai ve. Ngawngtan donga sisan luang ding cihna maw? Pasian hehna hai leitung a buak ciang khauh pai tuak ei. A gilopa Antikhazih hong kilat hun ding hi ding hi ci-in ah Thessalonika laikhak nihna a lian 2 a neu 1 pan 12na sungah kimu hi. Mihingte tungah khemna lian, khemna lian penpen hun hong tung ding hi ci ai ve. Tun laitak khemna i cihte pen maina mahmah maw? Satan kul lo a ei le ei kikhemkhem hi lo hi a. Ei le ei kitawngtawng, pauno cihtak le Satan kul lo a zetsa kiom maw? Hih hun ciangah Satan in leitung mi khempeuh khem cihtaka khem, tua khemna bang Pasian langah a pang ding, ama nungah zui ding khemna hi. Tua ciang gen ni. Mihing lungsim khauh tektek ding hi lai ve. Bangzah takin haksatna, kialpi tungin, zinlin tung, galpi tungin, innkuan sungah Pasian i sapna, Pasian i dan om phial mah ta se leh mihingte i lungsim patau tuan lo hi hang. I lungsim khauh tektek e. Ahi zong Pasian pen a zuau lo Pasian ahih manin ah, ama nasep ngei bang a sem Pasian hi. Topa minthanna tang ta hen. Ama hehpihna tawh eite awnem tawh hong sap laitakin, ama thuman thutak tawh a lampi zuih dingin ah Gentile ten khuavak om laitakin ah, Pasian hehpihna a mawkna suaksak lo a, i Pasian nungta ahih manin ah, a sawl lo a hong kilang ding a hehpihna, a melhoihna khempeuh tawh a mu thei dingin a pawlpi mi siangthote a thakin Topan hopih ta hen. Praise and worship makaite, musician-te, khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Mipi zong dingto ding hi hang. Tuni pen bel Pa Deih Mangte i lungdam koh nipi ni zong hi a, Pasian in ah i pawlpi thupha hong pia.